DCGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Good morning. Ikon mo daw tabi Jerome Kumpirang Diaz na sana sagkod Disyembre 25. Yan, isabay mo dyan sagkod Disyembre 25. Yan, i-compute mo dyan. Igo ba ganing nahilingan dyan sagkod 25 ato so iba baga sagkod 24 sana. Isabay mo niya na petsada. Nobyembre 4 na ba yan, no? Good morning. Anong man ang kasiributan, mahal lamang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagba-birthday. Tingog kan banwaan at tabi. Hoping na yaong ka mo dyan. Kumo baga may trabaho na, balik eskwela after halos kabangang bulan Chief Tech Ramir in so far as Albay is concerned. Daing eskwela. Yan. Sana po so sa tuya man na regular na paraan tabay na nawawalat sa harong or yaon dyan sa saindang mga opisines na ka-monitor sa DCGB AM, maging online o sa traditional radio, pati naman po so yaon dyan sa mga bihikulos na suki man niya to, pribado man o itong sa Grab, sa taxi, sa van. Kumusta tabi an sa indong kusina, igwa na lamang ning pigpapakiri-kiti o dyan sa Gugon, maray na aga sa gabos na taga-Gugon. May paraan tabay kita dyan kaito na nagte-text, yaon man ngay kami sa Gugon. Kamu dyan sa Rizal, maray na aga dyan sa may PNR site. O sa Victory Village, Manay Selmang Bahoy, good morning tabi. Si Madam Yolike, Manayolike sa familia, good morning. Sir Popoy Balmes, maray na agaman sa gabos na taga Lapu-Lapu, lalo na dyan sa JRB Calibration and Battery Shop mga goma pati, yaon dyan, manlain-lain, belts, igwaman sindang wheel alignment sa branch nila sa Ligaw. Talaga naman Sir Popoy. Igwa na naman yung branch dyan sa Albay District. Ay, how to be po, Sir Popoy. Inspirasyon ko man ni Chief Tech Ramir, nagpulang ini sa paghahirahay baga kaso. So, naabutan mo sa bateriyang pwedeng hirahayon pa, kan auto. Nagkatabang siya na sa ito sa tugang niya. Naghihirahay kan bateriya. Igo baga ning suping bubugtak na gari mga karton, plates sa laog, yan, lilinigan na tapos bibugta ka ng distilled water gayon ito. Pagkatapos makunyan sinda, magibo ka so tingga bagang terminals, positive and negative. O pwede na iyan na naman tabi gamiton na baterya. Ngunyan, dai na usuan, puro na disposable 3 years. O, yan, Sir Popoy Balmes, good morning. Paraan tabay talaga yan sa DCGB. Sinasabi ko sa inyo, Madam and Sir Popoy Balnes, pati na yung men and women dyan sa JRB. Good morning. Dyan man tabi sa Pag-asa, Kanrawis, kumusta ka mo? San Roque. Albay District, maray na aga dyan sa gabos na kadistrito ko sa Albay District. Kay, kapaatan palan, makikunyan dyan sa barangay ta, sa 16, baka lamang makunyan ta, kayaan kan mga tao ta dyan gayud sa barangay, so bara na diit dyan sa tulay, sa Sagumayon, dyan baga sa may entrada kan Albay Central School, kayang-kaya yan na pagbayanihan kan mga tupad workers gayud tabi kon igwa so sa tuyang mga tao diyan kapatan na rodin nas tabi diyan sa 16 pakipasiirip na ito kayang-kaya na yan dahil na kita maapod siguro sa
kay Engineer Bong Azotea. Taka nakalis na pag bagyo itong enot pang bagyo, nagbaha dyan, subarakan kunyan kan ragpa gabos dyan sa may atubangan kan Albay Central School na tulay, sagkod na sa flooring. Kaya inapod ako ka ito si Engineer Warren Azotea kan 2nd District Engineering Office. Tapos si Kapitan Atan nagtarabang-tabang sa 2nd District Engineering pati yung Engineering kan City. O talagang dahil na to kaya ni na mano-mano. O ngunyan kayang-kaya tabi kap pighiling mi dyan so bara. Ngunyan concern bilang yan pig ko kunyan ko tabi kap tanganing kung daing bagyo, maski daing bagyo kung makusugan uran ta medyo barado so tulay mabaha dyan sa satuya. So immediate vicinity so mga yaon dyan na harong ha. Tibad lamang kaptabi pakikunyan, pakipaasikaso na sa mga tao. Sige. Musta diyan sa Rizal diyan sa Marquez, maray na agaman. Madam Teng Broqueza, kumusta si Sir Teng na Broqueza? Maray na aga Sir Teng Broqueza. Uda kay Madam Jocelyn Broqueza. Sa Daraga, morning. Sir Ato Lim dyan sa Petron Tap Gasgasul. Ay, Doc Philip, na-receive ko po yung text mo the other week Na-receive ko yung text mo the other week. Good morning, Doc Philip. Dati pa rin yung number ko, kaya lang may diferensya siguro talaga itong ating mga networks Ako nga ni, ining globe ko ba yan? Hindi ako napapaano man. So, piga para text ko, dayman ngay akong nare-receive kaya minaapod na sana ko. Ewan ko ba kung saan tayo ito re-reklamo. Pinag-upgrade ko na suluma akong number. Diniscard ko na nga tayo manggiraray. Nagbakal akong bagong number. Talcom West tayo manggiraray. Nag-text ako ya halimbawa ngunyan sa kuyang amigo. Globe number. Di masimbag man ako ngunyan. Awano katulong alo. Dahil ko man nga na-receive susimbag mo. Permya narong ka. Palibasa unload niya to inutangan kay Adrian na Rivera so sa tuyang chief tech dyan sa FM siguro iyon ang kunyan, iyon ang epekto pag inutangan ang load ang bayad mga after 2 months. Ay naga. Sige, sa kuyang numero tabi 09660 730 115 Globe yan 09660730115 and sa Smart 0942 730-115 0942-730-115 Makonda ako igo lamang kamong aram sa intay ni pwedeng ihapot chief tech rami inhapot ko naman ini kay kunyan kay Jerome so dati kong number GCash. So, pig-explain ko ba sa imo, Jerome? Igo akong dating Globe number, na man so gamit ko kay ito sa GCash. So, kay ito yan. Sa haloy na panahon, siguro nagkapirang bulan man ito, taon. Ito sa gamit kong number. So, GCash na ito. So, old Globe number ko. Ngunyan, salida akong number, di hinali ko na itong SIM card nito. Tinapok ko na. So dati kong GCash number, tinapok ko na, nakalag out man ako duman, tinapok ko na. Di bago na naman sa Globe number ko, tapos bago na naman ang GCash number ko. This time, ang GCash number ko, smart na ang gamit ko, okay? Ngunya, nagpadaraso sa kuyang amigo duman Chief Tech Ramir, sa luma kong GCash number, napadarahan pa nga ni, pinadara pa sa ko suritrato, kan transmittal kan kwarta. Napadara pa. Pero pigapudang ko so card na ito, so number na dati ko na luma. Unattended na nga ni kanat bilis. Talagang tinapok ko na ito, diniscard ko na ito. Paano daw ito ma-recover tabi, Chief Tech? Bata substantial amount man, pambayad ito sa Aleco, ka ito. Ako nalugod sa nag-abunar. Isus Mariosep man na. Substantial amount man tabi. Baka lamang may nag-antabay na tataukaan kung paano. Mapasiring ako duman sa Globe o ipa-revive ko giraray so dati kong number na ito. Tapos bakalong ko sa SIM card, isaksa ko sa cellphone, i-on ko so dati kong kunyan, GCash, makuha ko sana ito.
na kwartang ito na ipadara pa duman. Inda kung paano yan tabi. Yun ang dipisil kung mga kunya nakita mga online taday mo aram kung saan ka mareklamo Chief Tech Ramir ade. Makuaro balimbaw ngaya nagdeposito sa bangko kung ano igwa kang duduman na opisina ng bangko da pwedeng maka iniji kasi sa kahuron mo ka ini artificial intelligence. Inda kung paano yan. Paano ito ma-recover pata na ipadara duman sa luma kong GCash number na bako na nga ito pigagamit ko ra na sa SIM card ka ito pero napadarham pa ay paano daw yan sabi ano. Ige 51 days na lang sagkod December 25 51 days. Doc Philip, Merry Christmas. Sabi ni Doc Philip na Roa, good morning, thanks. Thank you, na-receive mo text ko sa iyo. Good morning. Opo, Sir Doc Philip, na-receive ko po yon. Hindi lang ako nakaka-reply nung nakalaang linggo. Ano tabi? Nya, na Merry Christmas tabi. Sabi digdi, Sir Pio, basta ara mo supin mo sa dati mong GCash, makukuha mo pa ito na kwarta. Iyo nga ni aram ko supin. Pero so SIM card na ginamit ko duman, so number wara na ito, tinapo ko na so card. Kaya, papaano? Inda, kung pwede ako magdyan sa Globe siguro taigo baga kaan Chief Tech Ramir na pagi na i-revive itong number kong ito. Tapos mako dyan sa ng SIM card, babayadan na sana ito. I-register ko gararay sa ngarang ko. May SIM card registration gado niyan. Isaksa ko so dating card nitong babakalon ko sa Globe. Baad lamang substantial lamang tabi ito. Pambayad sa alay ko, garadong bulan ito eh. Ako so nag-abunar. Mariusep naman. Sige, Migong King Reginaldo, Diyos maray na agad tabi. Isay mo, Amigong King. Kumpadreng Jomar, good morning, what's happening? Salamat, Pading Pio. Pwede man yan, Pade, itong sa problema mo sa GCash, i-email lang sindata. May nangyari na sa kuya. Opo. Pero sa kuya, yaon sa SIM card, ang problema sa ko, naraw sa cellphone ko, sa cellphone baga, naka-register duman so specific na SIM GCash. Opo. So, dahil mo man ma-install, so, dati mong number sa ibang cellphone, pag naka-register duman sa dati, kasi naraw sa cellphone ko, nag-email lang ako sa GCash, then, pag-imbestigar naman lang ako, so mga entry ko baka duman, pag-register sa GCash, may mga entry ba kayang Pading Pio? Oho. So, ngaran mo, so, kung birthday, kung ano-ano, kan magmatch gabos, tinawang ki-clearance ako na makabukas ki another GCash with the same number sa ibang cellphone. Kaya lang, so cellphone kong pigsasaksakan ka ito, kumpadring Jomar, na luma kong GCash, dahil naman nakasabay na ito sa pag-dispose. Pero I think it's possible pa manggiraray pa dito. Ang iimbestigar lang hindi ko talagang legit na ikang kagsadiri ka ito based duman sa mga entry na pag-register mo kang GCash. So pag nag-match gabos na simbag mo duman sa entry ito, I think mag-gibuan hindi ki remedyo yan na makabukas ka ki GCash in that the same number. Sa ano ang email address tabi kumpadring Jomar? Iko na matandaan, pero i-text ko sa imo. Sige.
duman sa mga simbang sa conversation ni kan sa GCash, i-forward ko na lang tabi sa mo pare. Iyo Malistoon in one day na na solve ko gabos in one day ito eh. Oo, ta so sitwasyon ko so cellphone, buda so dating number, puro na inutil, dahil na ito, wala na talaga ito as in. Kaya, Oo. kaya lang pare, kaya po mong bukasan sa ako mo dyan kang English, dapat English ang ururon. Iyo nga ang problema ko pang saro. Nagsisimbag sa'yo mo, bako man Pilipinas na. Oo. Kumbaga kaya dapat, iringlisan ang pahit. O baka pwede man siguro, magduman ako sa Globe, makuha na kong dating number kong ito. Pwede mabaga na daw. Tapos isaksak ko sa bagong cellphone na makigamit ako. I-open ko itong GCash kong ito. Sa dating, Baka pwede. Sa dating number na ito. Baka, Sige. itry mo manggirari lugod. Itry Sige. mo na duman lugod sa, Sa Globe. sa Globe, dyan sa SM. Anong oras ka maduman pa rin? Walang hiya ka, tututukan mo na naman ako duman. Buwa ka talaga. Magkatabaran mo lang magkita sa SM. Total na sa Sindikato ka. teritoryo mo yan. Demonyo ka. Pare, sa mga Sige. dagdag na bareta, nagresibin na ayudang pinansyal ang mga lokal na gobyerno digdi sa siyudad kan Tabaco na siyudad sa Primer Distrito na tinamaan ka nakaaging kalamidad na Christine ali sa gobyerno nasyonal sa paagi kan opisina kan Presidente Bongbong Marcos Jr. Ini ang kinumpirmar ng niya na aga sa DCGB News ni Mayor Crisel Lacman sa pagsabi na ang Presidente kan Pilipinas nag-release ng 50 million pesos para sa kabilugan kan Albay na itataw duman sa mga nagkaarapektaran kan Christine sa iyang sinabi na ang 50 million na ini ipinagi sa gobyerno probinsya kan Albay na ipinagdistribute man ni Acting Governor Glenda Ongbungao sa iba-ibang LGU. Sa iyang sinabi na digdi sa First District kan Albay ang gabos na LGU natawan in 1 million pesos. It's apuera sa Banuan Kantiwi na medyo gulpiso danyos, 2 million pesos ang ihiniras digdi kan gobyerno isal. Katakod kan bagay na ini, sinabi ni Mayor Crisel Lacman na nakatalaan na ipapod niya sa pagtiripon ang City Disaster Risk Reduction Management Council na kanina pag-urulayan kung paano ninda i-breakdown ang paggasto kaning 1 million pesos na magkidit sa nangani manda dakulan may ito tabang kay ni sa iyang sinabi na sa sainda gigibo na meeting i-concentrate ninda ang pag-distribute kay ning kahirasan kan Tabaco City sa food relief, cash assistance and medicine. Ito ang mga pagpipirilian susog sa alkalde kan siyudad kan Tabaco. Paano mo nagsisimula ng background na po sa paggamit sa 1 million? Baka now, pero natutog sa specific area, frozen, relief, frozen at the proper relief, si Mayor Crisel Lacman kang Tabaco apuera kaan kinumpirman kan alkalde na ang First District kan Albay marisibi maning 15 milyones pesos sa esfuerzo ni Congressman Lacman sin sa tabang ni House Speaker Martin Romualdez sa iyang sinabi na ini i-release sa First District kan Albay sa paagi kan Calamity Response Fund. Yan ang report. Jomar Bian, DCGD. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali dyan sa Primer Distrito kan Albay. Iyan kumbaga pinagwalat ka ito ni Presidente Bongbong Marcos Jr. kan magpasyar siya duman sa Camarines Sur. Sa Naga Chief Tech nagpasyar si Presidente Bongbong yaraon duman so gobernadores. Lalo na itong nagka-afektaran ka na Christine, sugulpi ang danyos ta. Sa Bagyo baga, gabos man kita na-afektaran. Iba-iba lang ang degree kan efekto.
So gabos na inagyan kan bagyo, gabos yan nagsaparnin damage, kaya lang iba-iba ang degree kan damage. Ano? Bakong iyo tabi kapwad kuing espeho, pati na si ining iyan ang dapat dyan sa daraga. Iyan Llaneta Makasinag. Sinasabi ko sa inyo, Attorney Ian Daraga 2025, mabuhay katabi. Bakong yung tabi kapwad da kuing, isi yan ay kapwad kuing na espeho, saro ining kagawad, sarong dating kapitan. Isi niya ang pagsunod sa reglamentos sa pagdeterminar kan degree kan danyos sa manlaylay na lugares. Kaya nagduman baga si Presidente sa Naga, tinawan so kunyan so mga gobernadores nin kwarta, bako yan hali sa kwarta ni Bongbong. Kwarta yan kan tao. Ano man ba yung nagkaparagaramit kan araw kan argumento pa ding tabi tatabon ding ano? Kung man yan kwarta ni Bongbong, ano naman baya ka mo? Opo, bako ang kwarta ni Bongbong Marcos. Kwartaan kan tao. So trabaho sa nakang presidente, ginampanan niya na, sige, magtrabaho kita ng mga departamento di gobyerno. Alukaran inining pondo araw kaiyan. Iyo po yan so trabaho ninda. Kaysa naman sige sa nang tukaw dahil lamang nagkunya na ini alokar individual. Wara. Puro ang kwarta kan tao yan. Ibibalik sa naman sa tao. Bako. Yan tabi. Iyo naan so pinaburulos man kang provincial government kanakalis na simana. So gabos bagang munisipyo yata digdi tinawan. Pero iba-iba sa naan kantidades man ta, siyempre, iba-iba man so danyos baga. Kumbaga sa pagkunyan, diagnose kan helang, iba-iba ang kahilangan. Iyo man so itataong bulong. Ano? Susog naman sa kahilangan. So kaya, ayo tabian ha, na mga sistemang an. Migong King, maray na aga tabi, magdumanda sa Globe. Ayo tabi Migong King, baad lamang marimedyuhan. Siguro yung managad tabi, Jerome ipa-revive ko na sana itong number kong ito. Pwede na sa Globe. Kung may mga paano pa sistema. Pag once sama ko itong SIM card na ito, isaksa ko sa cellphone, arab ko supin ko duman sa dati kong number na ito sa sa Gcash na itong gamit kong lumang Globe number. Bad lamang mabawi ko so abudar ko. Ay, nakatabi pasistemang yan. Magpa-SIM replacement ka po, sir, sa Globe para po ma-active po giray so dati mong number. Tapos, ilagin po sa dati mong Gcash. Iyo tabi, Jerwin kan malinaw. Yan. SIM replacement. Gari mapablatter mo na sa police guide na nawara, mapablatter arogan. Diba, puton ta nganing makonta ito. SIM replacement. Pero same number. Sige. Jerwin kang malinaw. Good morning palantabi dyan sa mga taga First District ha. Nakaantabay sa tuya sa Premier Distrito kan Albay sa Paagikan 106.9 WGB-FM. Nadadangog kita dyan. Entire First District kan Albay. Siyempre, sa 3rd District man maray na aga sa Indo, ginubatan, ligaw, may mga paraan tabay mapo kita dyan. Ano lamang ang pinagkakasiributan Indo? Dyan na pangudtuhan na. Oras Pilipinas, sakto, alas 9:30. An oras hatod sa Indokang ang pinakabagong Sir Fabcon Fresh and Bloom para blooming bango pa rin ang damit kahit pawis. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Enervon Z+. All new, best ever Enervon. Enervon Z+. Door Cubes, doble pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Bili na! Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Gloria, ikaw ang aming pag-asa. Maka-Diyos, maka-tao, hindi tayo pababayaan. Kung tayo ay magkakaisa, may pag-asang magbago pa.
Kaloy Loria, sigurado una ang masa. Tunay na albayano sa segundo distrito. Tunay na pagbabago, Kaloy Andes Loria. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Si Fem Imperial sa pagserbisyo ay the best phone pakaidto. Namatay ang tao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si Fem Imperial kasurug ta sa pag-uswag ng satong banwa. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Di sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalaoman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga paraoma. Pasalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, provintas at mga boss. Si FEM ang kasulog ta sa pag-uswag ng satong banwa. Si FEM, wala ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si FEM Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial, termina niya tong malalaoma. Si FEM Imperial na pagdabaan ko langi. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters,
Kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat at sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Smile always! Kitang mga Bicolano, Uragon, sabay-sabay manan mga kadepeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding Uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ciudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, handang magserbi. Figaro, Figaro, Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta na kundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subukta na ini tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos. Abogado kang gabos basta sa matanos. Sa albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon. Kong Jill, siya si Kong Jill. Siya si Kong Jill Bongalon. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan.
Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda. Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambal po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibanta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang sabador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at sinpang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez,
Sa agapalan and dimar igonin bawas sa petrolyo lalo na sa gasolina. Centavos man. Pero sa diesel malangkaw. Sige kaya yan planohon na ang pagkarga na anin mga petrolyo. Diretso na kita kang programa. Ining bagyong si Marcy, medyo halangkaw man Chief Tech Ramir Salamat sa mahal na Diyos, medyo halangkaw man tabi. Ang problema tay igwa na naman nagtitipon-tipon na naman pandua sa may kadagatan kan Mindanao pero sarayo pang lugar. Balit tulong surunudan na yan. Pero ining recent, duwan na lang si Marcy Buda ining nagsusunod na nagmi-meeting na naman sa mga kunyan, sa mga panganuron. Diyan yan sa luwas kan Pilipinas. Pinagbabantayan tatabi. Aram mo, karahayan mo yan, Chief Tech Ramir, gulpi ng bentahe ining Facebook, ining internet. Dahil nakita masyadong nadidipisilan na mag-explikar sa publiko kung saan ang bagyo, kung ano ang direksyon, saan ang tatamaan. Yaw na dyan may mapa, may araw na kung saan tabi. Kaya ito Chief Tech Ramir, nag-iriba-iba na kita dahil pang internet, mapagal ang pagladawan sa mga paraan tabay ta using ini sa tuya sa nangimot pagtaram kan bagyo. Yan. Ngunyan, yan na baga sa kwan. Gabos na forecaster dyan sa Facebook. Ay, naka, sige tabi. Pero ang tubudan lang po nindo is pag-asa, Ang nangyari pa, pag nakakakunya sinanin na maraot na panahon, ayaon may video, may kwan, isi-share ninda. Tapos, ma-voice over naman sa mga may sadirikan Facebook, Chief Tech Ramir, kunya na sindan kunya na meteorologist, forecaster. Ay nako, pag-asa sa natabi ang tubudan. Yan mga giya sa naman po tabi na nagkakahirling ta sa Facebook Pag-asa sa na po ang tubudan niya to. Ta sindan igwaning sense of accountability kun igwang remalaso. Kung sala kung palpakan na pagpaluwas ding impormasyon, igo kitang sususugan. Mga lisensyado yan tabi. Di mga nahiling ni duman lain-lain na kung sisay-sisay na nagpo-post. May voice over naman pati Chief Tech Ramir bako. Nag-analyze na kung yun na nako, sus Mario Joseph naman si alangan man nasugon. Oy, ikan nagibok kang bidyong ini. Nasala bagasukan. Ay nako tabi. Sige. Medyo horarayo ang bagyo. Yung oran sanaan sa tuyang abangan tatibad kung huguto naman kay ni an oran tabi. Maraynaga po Sir Pio Permi nagadangog si Maricel Ditesio. Maraynaga tabi Madam Maricel Ditesio. And siyempre 109 Sir Pio basta aram mo na so pin mo dati mong kikas iyo nga pero so SIM card ang problema tawara na so SIM card ko ka ito na pigagamit ko sa GCash. Paano kaan tabi? Sige, may istorya pa kita sa luwas. Nasa linya si Karen Nicole Ala. Karen, good morning. Go ahead. Thank you, Tabi Sir Tio. Good morning sa mga paraan tabay. Magigirumduman na kansarong Lunes, nagpahayag din kumpirmasyon si Legazpi City Acting Mayor Bobby Cristobal sa posibilidad na baguan magtutukaw na alkalde sa syudad kan Legazpi. Ngunyan Tabi Sir Tio, inintervista kan DCDBU si Mayor Cristobal may kinaraman sa update na ikwa siya sa kung ano na ang desisyon kaini. Asin sa ano man na bagay may kinaaraman sa panibagong pagtukaw sa posisyon. Sinabi mismo ni Mayor Cristobal sa DCDB News na dai pa siya sa ngunya nakapot na formal, actual na impormasyon manungod sa magiging transition kan politika sa syudad kan Legazpi. Sa saro pa nasabi man kay ni Sir Tio, dai siya makakatara manungod pa kung final or executory na ang desisyon na bagunaan magtutukaw na alkalde. Sa iyo na nga ni Sir Tio, wala pa man siyang nakakaputan na formal na impormasyon may kinaaraman din. Ang bottom line din ni Sir Tio, tikumsa na muna ang nimot ni Mayor Cristobal sa pagtao karagdagan impormasyon sa media manungod sa magiging transition kan politika sa syudad, mga saro sa oras na ini. Ngunyan, inapot man si Mayor Cristobal ta may sinabi ni Sir Tio sa saro na siya may hahampangon sa niya na investigasyon. Sinabi niya na abo niya muna magtaunin detalyes kan sa iyang kaso dahil dapat ikaw muna detalyadong impormasyon na makaanso sa iya kung ano, buda nata siya, pipa-investigaran man,
Actually, Sir Tio, if my memory serves right, kritik sabi kay Nikan na kaaging simana na kaso na sa iyang hahampangon, manungod tabi Sir Tio, sa epic sabing presensya ka ini ni Mayor Cristobal sa kaparehong klase kan cash assistance payout na ipigdisibel sa prohibited period bago ang regular na eleksyon na sa tuman napig kumpirma sa press paper kan Korte Suprema na kinaimbiltahan man kay ito ni na Governor-elect Noel Rizal, suspended Mayor G. Rizal at ni dating konsehal Alvarizo. So yan tabi Sir Tio ang istorya hali sa luwas, Karen Ala, DCTV News. Salamat Karen sa dagdag na istorya hali yan sa City Hall. Maray na aga tabi dyan sa mga taga Bigaa, uyugod moan. Fiesta palan kay dyan sa Bigaa, sabi ni ining Jordan Alpaharo, yan kan segundo distrito, second district. Sangguni ang palalawigan, sinasabi ko sa iyo. Si upcoming kinatawan. Nagbabalo, magkinatawan. Jordan Alpaharo, happy fiesta databi sa mga taga Bigaa, headed by Cap Coco Arienda. Yan. Happy fiesta sa mahal na patron asin sa gabos na mga taga Bigaa. Sabi ni Jordan Alpaharo. Yan. Sangguni ang palalawigan 2025 Second District Albay. May yanda tabi sa Baybay kay Maria Credo kang Baybay Tiwi nagugunaw ning nyug panggata sa natong sa maray na aga tabi sa imo Maria Credo kan Baybay kan Tiwi panggata ki natong. Iyo man agad tabi itong report ni Karen naala kanakalis na flag raising ceremonies last week nakaunambit man si acting Mayor Bobby Cristobal na tibaad ngaya kaya maasumir ko niya na fetsa 4 si dating congressman now executive director Attorney Pido Garbin Jr. as mayor. Ngunyan kanakaagi pa anong semana baga as a backgrounder, kanakalis na semana, nagluwas na so desisyon kan Korte Suprema na pig-uuyunan po so desisyon kan COMELEC, unbank, so kabilugan kan COMELEC na nagasabi na disqualified si Mayor G, buda si Governor Rosal. Disqualified so sa indang kandidatura. Tamay bakong disqualified sa kandidatura, kundi disqualified sindata so sa indang kandidatura nagbalgar kan lay kan COMELEC. Yan. So kumbaga sa basketball Chief Tech Ramir, iyo nakapagkuha na kita. Nagpuo na so karawat, nakaintra na so team ni Chief Tech Ramir. Pero na found out ta nag-review so steering committee, so committee kan nagpa-basketball, igwa pala nin mga violasyones ining team na ini. Ngunyan, tatarama na so team. Disqualified ang team nindo. So mga ginana nindo tanadiscovery mi na so sa indo mismong entry, so sa indong pag-comply kan requisitos tangani maka-entra kamo sa basketball na ini, nagbalgar kan regulasyones kan tournament. Gustong sabihon, in the very first place, bako kamo pwede mag-entra sa basketball na iyan. Kaya so mga ginanahan nindo, punas ito. Yan ang gustong sabihon kan, tanadiscovery. So sa indong pag-entra duman sa basketball na ito, defektoso. Kaya so maski nagparapanggana ka mo o naging champion ka mo, kaya lang na-discover, nagbalgal palan so team nindo, igo ka mo nin mga pinaglaog na player na bako man dapat kwalipikado. O di, punas itong ginanahan nindo ito, maski champion ka mo tabi. Tagos tong sabihin, so sa indong pag-intra, depekto, so day pwede. Kaya bako ka mong team, dawa ka mo nag-champion. Yan ang gustong sabihin kaya. Ngunyan, kanakaaging simana baga, balikan ta na sukasong iyan kay Mayor G, buda kay Governor Noel, nagpaluwas na ning desisyon kan last week sa Korte Suprema na sabi, tama ka mo COMELEC, igwa talagang pagbalgar sa lay. Kaya kaipuhan disqualified sinda. Pig-uuyunan mi ngaya an sa indong desisyon. Ngunyan, itong desisyon na ito, ipapadara na ito sa COMELEC. Kaya lang nagparabagyo baga mga holiday, sunod-sunod sa holiday, entire Luzon, o tiba da ining transaksyon kahit opisyalmente sa gobyerno, kaya da pa nita transmit sa COMELEC.
So desisyon kang Korte Suprema na nagasabi na kaipuhan ng maaktibaran ini iyon na nga na disqualified si Governor Noel buda sa Mayor J. Ang gigibo naman kan Comelec once na maresibi na tanagapot kita sa mga election lawyers so procedure ang hinapot niya. Pag naresibi na ngayon PIO, hinapot ayan, ang mangyayari so Comelec maorden na duman sa Board of Canvassers, sige na, proklamaran na nindo si Pido, taiyuan ang nanggana. Yan. So duman sa kaputan naman, na paulit-ulit, nata ngayon ta supir, di iyon nagtukaw. Okay, arog ka ini tabi. Dahil lang paano ini, napapaghururunan ka, nakalihis pag mga eleksyon natutuod kita na dahil ini nag-file ng motion for intervention. Buda dahil ini nagbubutwang arog ka ining kaso ka itong mga nakalihis. Diyan po sa Laykan Republika kan Pilipinas, sa kondukta kan eleksyon, igo kang pigapod na motion for intervention. Yan. Dahil ini nagpaparakagamit ka ito, lalo na digdi sa lokalidad, dahil man nagbutwa pa so sitwasyon. Yan, nakaipuhan mo nang magamit kan motion for intervention. Nasa lay iyan tabi. Ang lay na yan nagasabi na ang sisay man na pierding kandidato in kaso mag-file siya ng motion for intervention tapi nag-questionar so COC na diskwalipikar so nanggana na kandidato na diskwalipikar siya nagbalgar gani kan regulasyones. Pag nag-file ning motion for intervention, so pandua na nanggana, so ikaduwang nakakuha ning halangkaw na boto, pag nag-file siya ning motion for intervention, as in, napatunayan niya na siyaan, igwaman siya ning nagkakanigong datos na konsideraron na siya ang magtukaw, pigagamit iyan kan lay. Piga-aplikar iyan. Dakulo na po nin mga kaso yan sa Pilipinas na ginamit iyan. Kaya ang nagtukaw, bako subi si alkalde, kundi so nadaog na kandidato. Nanibaguhan lang kita gari nga yan nabakal na ng mga Supreme Court, gari nga dinaraya na bako. Available talaga ang judicial remedy iyan dyan sa tuyang lay. Dahil lang niya to na paghururunan dahil man nagagamit kan mga nakalis na panahon. Tadaay man nagbutang araw kayo ng sitwasyon digdi. Kaya ang matukaw, si Kong Pido as mayor, si Bobby mabalik as vice mayor. O mahapot naman. Nata ngayon ta sukibitsara buda kilagman. O kanahali baga ngayon si dating Governor Noel. Nagtukaw si Lagman. Opo, paano si dating Governor Albitsara ka ito napirdi man baga? Dahil siya tulos nag-file ng motion for intervention. Sabi kan Korte Suprema, nakasabay ito duman sa desisyon, late na ngaya, dahi na ngayon in panahon pa dyan. O iso sabi duman kan, kaya dahi baga inundra, si Governor dati Bitsara, na iyon magtukaw, kan mahali si kunyan si dating Governor Noel. Ang nakatukaw baga, si Grex Lagman. Yan. Iyo ang po, so in a nutshell, ang desisyon kan kasong iyan tabi idigdi, na paliwanag kan korte. Nata nga ita si Mayor G. Bako man baga siya nga ito official kan gobyerno kan mangyari itong so pag-disburse ning kwarta na so pondo hali sa city government pinagtao sa mga kunyan sa mga nangangaipo lalo na sa tricycle drivers buda sa mga senior citizens. Bako man baga nga siya ito official. Opo, ang sabi kan korte buda kan Comelec the mere fact ngayon na kandidato, yaon ka duman sa presensya ka sa pag-distribute na ito, subinipisyo ngayon ka itong okasyon na ito, ang nanginabang. Kandidato ka baga, to your benefit, itong aktibidad na ito. To your benefit, itong permi, igwa ka ning advantage, to your benefit, itong so aktibidad na ito na ang ginamit so kwarta kan gobyerno. Na ipigbabawal kan lata election period ka ito day naghanap day nagkuaning kunyan day nagkuaning exemption sa Comelec tangan ipadagos itong so pag-distribute na ito kan mga ayuda yan siya so nagbinbisyo tas so kandidato it redound to her benefit iyon ang sabi kan Comelec budak kan Supreme Court kandidato bagay siyempre so tawo to duman mahamot sungaran mo sa indo itong aktibidades bako yan iyo po ang sistema kan
desisyonan. Sa simpleng kunyan, simpleng pag-analisa o pagpaliwanag sa tuyang mga nakakahuro ng mga abogados. Ngunyan, siguro dahil pa na-receive so kunyan, so oong desisyon kan COMELEC o kan Korte Suprema, baka dahil pa na-desisyon na-receive, anytime yan, pag na-receive, automatic ma-convene na po yan immediately executory ang sabi kan kunyan kan Korte Suprema. Immediately, dapat nang ipautob. Yan. Igwa pa man anin mga diit-diit na mga question legal tangani nga maging final kung ano, pero mga procedural na lang po yan. Pero ang sabi kang korte, immediately executory. Yan. Ipasunod na. Kung igawa manin mga legal remedies, pwede pa itong i-applikar mo na gamiton. Kaya lang, meantime na dahil pa naggagamit pa kayo kan mga legal remedies ito, sabi kan Supreme Court, ipautob na yan. Dawa may mga legal remedies pa na pwede man na gamiton so aggrieved party. Ayan po. Sige, Joshua, taon-taon na lang medyo nalanganin, mabarita mo na si kunyan, siya pakalis kan mga pagirumdom. Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, siya ay mapagkalinga, Gloria, Distrito 2 mahal niya, Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, kalinga ang hatid niya, Gloria, sa barangay man o bayan, Gloria, kalingang Gloria ay nadarama, Gloria, si Kaloy ay kapamilya, kapuso kalahi siya. Tayo na Distrito 2 for real change. Makulugan pa yo Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Greg Slagman. Dakol na programa, dakol nang naitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon, dai mo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Govlagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, paghabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, dai diyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon, mga pangako niyang dai niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon, tatao makita mo talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo, may paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Governor Greg Slagman, tunay na padaba, may albayis. Governor Greg Slagman, maaasahan. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Hey! Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na ng mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan na accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service, an oras 10:05.
tanghali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta oras-oras. Kampante si Philippine Ambassador to the US Jose Manuel Romualdez na mantinidong makusog ang relasyon kan Amerika sin Pilipinas maski sisay man ang mahalal na presidente sa 2024 US presidential elections. Sigun kay Ambassador Romualdez day magkakaigwanin dakulang pagbabago sa mga polisiya kan Amerika pag-abot sa alyansa kainis sa nasyon kung sa inakauron niya pareho ang kampo kan duwang presidential candidates na sinda dating US President Donald Trump as in Vice President Kamala Harris kung sa siniguro kaning magiging pareho pa man giraray ang foreign policy kan Amerika. Ipinuntuman ni Ambassador Romualdez na importante para sa Pilipinas ang masunod na presidente kan Amerika ang magiging foreign policy kaini as in magin ang mga urulay sa economic ties kan Pilipinas sa Amerika lalo na ngunya na halangkaw ang foreign investment kan nasambit na nasyon sa Pilipinas. Mientras tanto, pag-abot naman sa issue kan West Philippine Sea, sinabi ni Ambassador Romualdez na kakaurunan niya ang US military na Pentagon as inlinawon kung dapat bang mahadit ang Pilipinas sa magiging stand o posisyon kan bagong US President manungod sa nasambit na issue dahil lanta sigun sa Ambassador ang West Philippine Sea ang mutual interest kan Amerika as in Pilipinas. Dagdag kaini, tinawan doon pa kan opisyal na importante ang katalingkasan sa paglalayag sa disputed waters kung saan dapat warang anuman na nasyon ang may kontrol digdi dahilan ta may posibilidad na maapektaran ang US kaini dahilan man sa mga trilyong dolyares na kantidad nin mga kalakal na nagaagis sa nasambit na karagatan. Yan ang pangalas Jess na bareta halit sa DCGB News Base. Ako po si Shara Melaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa Indong Nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Nagtatabang na puun baga ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan ako Bicol lang sa puso ko. Ibang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKB Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa permin ang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso ang benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Nandito ka na, Lola! Sobrang enjoy ka kasama, Lola!
Lagi mong tinutulungan si nanay mag-alaga sa akin. Lalo na kapag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ikaw po ang nag-aayos ng mga gamit ko. Inahandaan mo din ako ng mga pagkain na masustansya. Yan ang lola ko. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Chief Tech Ramir. And diretso na kita kan informasyon dyan sa luwas. Kung okay pa yung linya, naputal. Redial na lang tabi, At medyo inabot kaya kita nin alanganin. Dineretso ko lang paano so report ni Karen tanganing kumbaga sarama Sige yung tema natin. Nasa linya na si Joshua Bino. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, good morning Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. May kasabay ng pasasalamat ang pagpaaram ni Director Edgar Jubay bilang Regional Director Tabi Sir Pio kan Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 5. Sa impormasyon na nasagap ka DCGB News Tabi Sir Pio, nagkaiguanin pagbabalasa sa mga opisyal ka na PIDEA, lalong-lalo na sa mga enkargado sa mga regional office. Sa kumpirmasyon ni Mr. Carlos Fernandez III, ang tagapagtaram kan PIDEA Bicol, karo nga na ang Bicol region sa narabasan ka nasabi ng reshuffling. And sa kumpirmasyon ni Fernandez, si Director Jubay Tabi Sir Pio paghalibigdi sa Bicol region, bagong destino kay ni iyo ang Region 11, partikular na duman sa siyudad kang Davao. Yan tres tanto Tabi Sir Pio susod pa kay Fernandez ang masaligaman bilang enkargado kan PIDEA Bicol, iyo si Director 3 Ronald Alan Ricardo, bagong Director kan PIDEA Bicol na haliman sa pagiging Regional Director kan PIDEA Regional Office 3. Si Jubay, ang sa iyang liderato Sir Pio talagang di man matatawadan dahil darakulang kantidad ni na illegal na droga ang nagkakurumpiskar kan na sa ibang ahensya sa rarong kan sa iyang liderato. Kung matatandaan, ang pinakadakula nga rin na nalambat kan operatiba kan PIDEA Bicol, iyo itong 92 billion worth din na shabu na minatimbang 18 kilo na nasabat kan na operatiba kan PIDEA Bicol duman Sir Pio sa pier kan na Matnog. O na kaya nagpasalamat man si Jubay sa mga Bicolano sa naging suporta sa pagtuko niya man bilang Regional Director. Asin ang sa iyang expertise, yun naman Sir Pio ano papakinabangan ngunyan kan Region 11, asin bagong liderato man ang Bicol Region sa paagi man ni Director 3 Ronald Alan Ricardo. Aram mo, Joshua, pira sindang pinag-reshuffle, Bicol man sa nabuda itong suinalian kan nag-adang incoming na director man kan Bicol? May nagkapira patabi ini Sir Pio. May dumanya sa dokumentong na iling may nagkapira pag ibang official o doday taran kung ari na mga region, pero bako lang Bicol and so region 3 tabi sa Pio. Iyo ta naglalataw so intriga ka nakalihis na baka ngaya may nadalaga ng dakulao na sindikato man agad, pero talagang dakulao na sindikato. Pira ito, pirang milyon ito sa latest na dakop ninda? More or less, nasa 90 to 92, sabi sa Pio, sa nakaging bulan. 90 million? O 90, bako yan na basta-basta. Correct. O dakulao na kaniyan, dakulao na kantidad, gusto sabihin, dakulao na kandida sindikato iyan. May mga intriga baka ngaya naghihiro ang sindikato, baka may influensya, so nagpe-perform lugod, tinangkas.
Oh, nalipat tayo ba? Oh, ibinalyo sa iba. Nasa Davao, bagaday, bagadaaning droga. Oh, iyan ang mga intriga. Iyan ang mga intriga, no? Hindi ko na baga. Oh, when you are performing, natatahaliun ka. Aputa daw si Igay, kung yaon pa. Gari nag-jay na. Ayun baga, may kasabihan baga, if ain't broke, don't fix it. Good mong performance ito ni Director Igay na Jobay. Correct. Nakakuakaan, igwananin mga arugkan kadarakulaong milyones na dakop digdang pedeya, daining bloodshed. Kung pag-inatoom niya na sirpiso, iba-ibang estratehiya kan mga courier. Iyon na nga niyan. The more you know, sabi ba kan mga sindikato, dapat ka nang ipasilensyahon. sa mga sini baga sa mga pelikula. Dami mo na anyang alam. Silensyo na. Mga intriga man lang yun. Di ba? Bigla na bigla so tao nagpe-perform ang tao. Grabe ang kunyan performance. Milyones na kantidad ni shabu ang nagkakadarakop. Tapos bigla mong tatangkas ano ba yan? What's happening? Biniglaan ba naman ang gatong so nakakaoron tapay ni Director Joe Biden man ki nagbubuto bang istorya na baka magka-reshuffling or maghiriro sa posisyon kundi ito naman ang gat. Lingon mo. Hali sa digdi sa Bicol. Matindi ang performance. Dadarahon mo duman sa lugar na dahil mandaning droga, Davao. Pati ang Bicol baga, entrance and exit, sigun kay Director Jobay. Ano? Agihan. Kaya. Dahil ka kan ma-intriga, di ba? Sayang kan momentum, kumbaga. Kung talagang kaipuaning performance sa ibang lugar, natatadarahon mo, duman sa Davao, na dainin droga, kumbaga. Takot dumang kidigong. Dadarahon ko tana sa mga lugar na may mga halangkaw ang prevalence kan droga, tanahiling sa performance din ni Director Egay. Di ba? Correct. Sa bagay, let us submit sa wisdom kan sa indang mga gobernantes. Sige. Ang dami sa tiyo. Ang dagdag na istorya, Joshua Bino, DCG. Salamat Joshua sa istorya halagyan sa los. Yan po mga kunyan mas, mga intriga, mga kumbaga lutgot kan iba. Ang termino kan lutgot, ano. Tatagya pa papiyuta. Tinangkas si Jobay, si Igay, direktor. May perform. Garuman sa nasa basketball chief Tekramer, kaso bago implota basketball. Nagpupuntos ka, halion. Kalukoan baga, close fight ang laban, nagpupuntos ka, halion. Ibabangko mo. Agko difference. So coach, kung naroon ka ang basketball na sistema. Tapos dinara, duman sa lugar na sabi, dahil manin droga, tatakot kidigong. So mga sindikato kan droga sa Davao. Kung talagang dadarahon sa ibang lugar na prevalence pa ng droga, marian performance kay ni Hali sa Bicol. Darahon ta duman, tamas kay puan pa ini duman. Marios. Yung mga kuan man sa naan tabi. Bahala na sinakaiyan tabi kung ano baga manangan. Sige, pading alar Mario, maray na aga tabi man pade. Yes, mainit-init na naga pade, tig susurog-suruga naman kan ako Bicol. Asin ni Congressman Joey Salceda, ang pagkataon in benepisyo lalo ining tupad sa mga barangay. Sa informasyon ni Congressman Joey Salceda, naharos digdi sa Legazpi, saturated na kan ako Bicol, ang pagkataon in tupad sa pagikan Dole, kaya sa mga tada na sana na mga residente na nakakasabay sa sumada, ang pig-aanap man niya ni Congressman Salceda. Kaya ang mga barangay na natawana kan ako Bicol, pig-aadala na sa naman ni Congressman Salceda sa paagiman kan saya mga leaders kon pirapa ang natatada na pwedeng matawanan. Kan sarong simana, mismong digdi sa barangay Maslog, Buminisita, si Congressman Salceda kay Riba, ang mga opisyal kan Department of Labor and Employment sa ginibon nindang payout
pati si Yusek Attorney Benjo Santos Binabedes nakapasyal digdi sa barangay Maslo Garibanan, iba pang opisyal kan dole digdi sa Bicol Albay asin ipigpasabot sa indang padagos na programa sa mga barangay. Yaon ang maray na koordinasyon ako Bicol kan dole asin ni Congressman Salceda asin na nasigurasyon kanina sa mga barangay duro-diretso ni sagkod na may ayuda ang gobyerno dapat ining mapakinabangan kan mga yaon sa barangay. Roger. Yan papadayan informasyon digdi sa Roas, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al sa mga dagdag na bareta hali dyan sa palibot. Ano? Okay. Sige, medyo patapos na kita. Igo na lang kita ng more or less 9 minutes, including commercial. Siguro mga 3 to 5 minutes na lang. Tabi, O di we pray na ining bagyo tumaas, paning tumaas. Ining si, anong pronouncement kaan? Pronouncement, may pronunciation? Pronunciation. Marse o Mars? Gari Marse, bagyong sumakat pa itaas dahil tamaan na lugar sa Pilipinas o saan man na lugar sa kinaban sa dagat sana siya. Tapos ining nagkukurokomperensya na naman ng mga cloud clusters diyan sa may Mindanao na dayan matipon, dayan mabilog bilang bagyo ta dipisilan sa tuyang kamugtakan pag-arog kan amihan pati pag-amihan an butubot kan paros palaog digdi sa to sa Bicol bakum paluwas kaya kadaklan baga basado sa records kan Pag-asa an bagyo minataragi digdi sa Bicol pag-arog kining panahon Nobyembre, Disyembre paminsan nga ni may Enero pa na sisakob kita sana daiman po tabi yan. O yung Pag-ibig palang tabi, may calamity loan man, yung Pag-ibig, Pero yung SSS, so pinakahorita bagang interview kay Madam Jeanette na tural yung mapa, salary loan ang ipig-officer ninda, salary loan. Yung sa Pag-ibig, calamity loan. Iba bang kaiba kaya yan, Ang calamity buda salary loan. Igwanin pagkakaiba yan sa terms, kan sa indong kondisyon sa pag-utang asin iba patabi, So, yan. Dipisil pag igwanin kalabidades mapagalon tabi. Sa Indo Chief Tech Ramir, kung nagabos kulpa na sugabos na tubig sa gabos na lugares na pigba sa Nabwa. Igwa pa, isurat mo na tabi ni Chief Tech Ramir. Tamaluya ako sa lip reading. Sa kuya sa nang lip kissing. Lip kissing. Lip reading maluya kita. Ari na sa nang lugar sa Indo Chief Tech Ramir so pigbaba. So igwa pa ning diit na tubig. Ang biyahe baga pa kon diretso na. Ay, yun naman ang God. Mabangog na ta. Nabutong na sa tubig. Yan ang problema sa pasiring ka kamera ni Surbodaga. Catch basin yan tabi, Chief Tech Ramir. Daing outlet. Tapos pag nagtagas iyan na dugi na kunyan na inanod kan ba, dinarakan ba, alpog. Ay, sus, may stagnant na mga barangay. Talaga naman, Sus, Mario Joseph. Hilingan ang kunyan, distroso kan bagyo. Signal number 1 pasanaan. Diit pa sana ka ito so paros, tubig, sana ang tuminira. Kung sumabay na ang paros bula tubig, ama kong Diyos, daiman. Nagkatotoo na sa Orasyo Impierata bagan ni Bishop Liloy Kiambao. Digdi bagan sa to, nagpon Chief Tech na Orasyo Impierata, nag-record kan si Bishop Liloy, digdi sa AM, FM, 97.1 okay FM. Tama na sa pigtaram. Labi-labing pagkusog kan bagyo, uran, tagba, tag-init, tugakan bulkan, asin iba pa. Sa Espanya, so bago ako nagpakatanduanes na monitor ta, Endimar, sabi baga duma sa CNN, buda sa Euronews, si binuhos na oran sa Espanya, ibinubo sa nasa laog maning halos sarong aldaw mahigit, ang kabaing na sarong taon na oran. Kaya baga oto duman so kan sa
Valencia sa Espanya, matindi man tabi. Ay nako, no flood control, no matter how efficient it is, ang talagang makaka-prohibir o kaya makaka-depensa pag ang tubig sobra-sobra talaga. Dako, yan. Anong kuan mo, Chief Tech Ramir? Abiso, pwede na? Go signal na si Chief Tech Ramir. Sige tabi. Salamat po kan sa idong pagantabay. Day maghali sa pangarang kabilog na Fersa. Thank you so much. Masunod tulos ang samuyang news director si Mar Dela. Ako man po si Pio Fernandez. Pio Fernandez. Tingog kan